wes masuk. Sudah fix Sumber Sewu tahun depan ya bos. Play bisa nih. Oh, ruwet ini. Oke dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kepada para pecinta sound system dan juga soundman serta subscriber setia Tirta Channel yang selalu menantikan video-video terupdate dari dunia seputar sound system. Untuk kali ini saya berada di markas ARG Audio Lur, yang mana di sini ARG malam ini live pargoy di dekat markasnya Lur. Kabarnya sudah deal dari area-area Sumber Sewu, yang mana kemarin atau tadi pagi sudah dipantau oleh area-area Sumber Sewu. Sudah deal dan juga sudah DP dari area-area Sumber Sewu ini ke ARG Audio ya Lur. Di sini saya masih berada di markas ARG Audio. Di sini masih bincang-bincang dari bos ARG, Mas Doi Lur. Di sana ada Mas Doi. Dan juga ada Big Boss AMP di sini, Mas Tirta. Untuk selanjutnya kita tanyakan apakah benar dari ARG ini sudah ada yang DP untuk Sumber Sewu, perwakilan Takbir Geden Sumber Sewu Lur 2024 nanti. Di sana sudah para pasukan pargoy sudah mulai merapat dan juga membadati area sound system dari ARG Audio. Di sini saya sudah berada di tempat Mas Doi Lur, sedang bincang-bincang bersama. Mulai dari bulan 2 udah. Permisi ini Mas. Loh, Apple gak bahaya ta? Selamat malam Mas. Malam. Gimana Mas kabarnya tentang ARG yang dipantau oleh area-area Sumber Sewu? Hanya dipantau terus ngasih DP. Masih Udah DP, berarti sudah deal ya bos? deal. Insyaallah deal. Masya Allah deal. Tos. Kapan dipantau ini bos? Sudah tadi. Sudah tadi datang. pagi? Tadi sore. Tadi sore sudah Tadi dipantau. sore. Berarti sudah deal. Sudah deal. Area-area endi itu mas yang memantau? Bagurejo. Bagurejo. Sat Timur. Bagurejo tempatnya Bu Anak Naga. Bu Naga. Tempatnya Bu Masuk Sumber Sewu atau di luar Sumber Sewu ini mas? Naga. Kemarin itu kan sudah bawa sound lokal Banyuwangi. Sound ya maksudnya bukan lokal bukan lokal Powernya ya bos? Powernya. Maksudnya lokalan Banyuwangi. Lokal kota Banyuwangi gitu ya bos? Jadi masuk Sumber Sewu. Sekarang pinginnya interlokal loncat kota. Berarti untuk sewa Sumber Sewu. Iya. Untuk ARG ya bos? Untuk ARG. Untuk tanggapan area-area Sumber Sewu tadi sore ini gimana bos? Apakah sudah puas dari penampilan ARG untuk malam hari Tidak ini? ada tanggapan, cuman bilangnya Sudah DP berarti ya bos? bilangnya wes masuk. Sudah fix Sumber Sewu tahun depan ya bos? Tahun depan. Untuk kedepannya ini ARG bawa box faster atau nambah amunisi baru ini bos? Pastinya yang spek Sumber Sewu itu dirahasiakan dulu mas. Dirahasiakan dulu Iya, ya bos? dirahasiakan. Sudah on proses. Yang box baru memang dirahasiakan. Berarti full upgrade untuk tahun depan ARG Audio ya bos, tapi masih dirahasiakan gitu ya bos? Insyaallah mudah-mudahan ada rezeki. Siap. Terima kasih bos atas waktunya, semoga dilancarkan nanti dan Siap. juga job-jobnya terus mengalir untuk ARG ya bos. Siap, amin. Mari, Bos. Tirta Channel gitu. Siap bos. Ayo Jos. Mari bos. ya.
Di sana sudah Selamat ada malam pantauan dan dari sampai Big jumpa Boss ARG kembali lur, dengan Mas ARG. Doi. Ayo yang di luar ke dalam, baru saya mulai. Yang di belakang ke depan. Sudah ada pengarahan dari Mas Doi ARG disuruh merapat untuk para pasukan Pargoy untuk malam hari ini ya teman-teman. KDS baru saya mulai. Himbauan pertama, jangan sampai tawuran. Joget boleh, tapi jangan sampai tawur. Jangan bawa sajamnya. Ini seru tuan rumah. Punya alim. Yuk ke depan. Baru saya mulai. Yang di belakang, yang di luar. Sudah ada himbauan ke depan. dari Mas Doi untuk tidak bawa senjata tajam dan juga tidak tawuran. Di sini saya masih beli Saya kasih malam himbauan hari. pertama aja. Jangan sampai tawuran. Tawuran satu kali saya biarkan, dua kali saya biarkan, tiga kali saya matikan. Kubar, Mas. Untuk katanya Mas Doi tadi untuk tawuran ketiga kalinya baru saja dihentikan untuk acara Pargoy malam Yaudah, ini ya. yang di luar Yang mana masuk di dah, sini ke untuk depan. ARG Audio sudah deal di DP oleh arek-arek Sumber Sewu tadi sore lur. Kasih cek sound dikit. Operator, shout out. Udah langsung cek sound ini lur. Untuk para pasukan Pargoy sudah berbondong-bondong rapat. Nah, aja lu maju. ARG Kasih untuk lagi kali ini bawa 10 satu. subwoofer. Jackson pertama. Operator ngeprank. Ngeprank bisa nih. Oh, ruwet iki. El kacur ya kacur.
performance, Fortnite, objection. My performance, Fortnite, objection. Sebentar lagi ada Bapi Elur dari Dancer ARG Audio untuk malam hari ini. Untuk set sound yang pertama ini kita sudahi dulu. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.